Ko e taʻahine tauʻolunga ʻo e Lātaki ʻa Granville, ko ʻOtusia Taufaʻāhau. Ko e tamasiʻi tulafale, ko Sosaia Sātini. Ko e punake naʻe fakahaka ʻo e tauʻolunga ko eni, ko Faingataʻa Tuima. Ko e fasi, Punou ki Hihifo, faʻu ʻa Pātele Kulitapa Tangataʻiloa, fekauʻaki mo e pekia ʻa e ʻEiki Pīkopo, Pātele Sio Fīnau, Punou ki Hihifo, ʻi Niue, ʻi heʻene ʻaʻahi ki ai, ka foki ki Loma. The patron of saint is Holy Family. Ko e langitua he ʻaho ni, ko e Kominio ia ʻa Granville, mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai tau.